Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj es kuv cia siab tias peb txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav rov tuaj tham txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ua ib qho kev kawm thiab kev paub coj los mus qhia rau peb cov uas xav kawm thiab xav paub. Tsis tas li ntawd coj los mus qhia rau peb cov uas nrhiav qhov tseeb uas peb xav paub hais tias qhov tseeb ntawm txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no yog li cas tiag tiag no na yom. Mas yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, kuv hais qhia tau rau nej hais tias yog nej yog ib co neeg uas nej yeej tsis xoom cai xav paub qhov tseeb, nej tsis los mus nrhiav qhov tseeb, nej tsuas yog ntseeg xwb es lawv hais li cas nej ntseeg li ntawd xwb ces nej yeej tsis paub qhov tseeb hlo li no na. Tab sis yog nej yog ib tug xav kawm thiab xav paub qhov tseeb los mus caum nrhiav qhov tseeb no mas nej thiaj yuav paub thiab nej thiaj yuav nrhiav tau tias qhov tseeb ntawm txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no yog dab tsi no. Vim tias peb twb pom kiag ntawm peb lub qhov muag tias cov mus qaug rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, txawm yog lawv twb mus ntseeg tau plaub tsib caug xyoo los no lawm los yog lawv tsis caum qhov tseeb, lawv tsis los mus tshawb fawb qhov tseeb nrhiav qhov tseeb ces lawv yeej tsis pom qhov tseeb li, lawv tsuas raug muab ntxuav hlwb tas zaj tas zog, peb hu tias yog indoctrination no na, ua rau lawv cia li vwm ntsoj vwm ntsuav ua neeg tsis tsheej neeg hlo li lawm no xwb na. Mas yog tias koj yog ib tug los mus nrhiav qhov tseeb es thaum koj los mus kawm koj paub qhov tseeb lawm no ces txawm yog koj yog ib tug ntseeg mus ti nkaus rau tus saub los yog tias tus biblical scholar los koj yeej yuav paub thiab to taub tias qhov tseeb ces yog ib qho kev dag, ib qho kev haub, ib qho kev ntxias, yog ib qho kev hem kom tau nyiaj txiag thiab meej mom li kuv hais ntawd xwb uas peb hu tias deception, manipulation, control for money and power no xwb na. Mas nyob rau ntawm kuv tus kheej mas kuv tsis muaj teeb meem txog txoj kev ntseeg hais tias muaj ntsuj muaj plig los yog tias spirituality ntawd no na. Tab sis nyob rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas nws tsis muaj spirituality, nws tsis muaj ntsuj muaj plig nyob hauv ib qho hlo li no na. Nws yog ib qho kas moos kev ntseeg, nws yog tsim tsa los ntawm tsoom neeg Loos, ntawm tsoom Loos cov tub txawj tub ntse los mus control cov neeg Israel ntawd xwb. Vim tias lub sij hawm ntawd mas cov neeg Israel ntawd lawv hais hom lus hu ua Aramaic no, lawv tsis tau hais ua lus Greek, tab sis ua cas cov ntaub ntawv cov gospel no ho sau ua lus Greek? Qhov no qhia tau tias sau los ntawm tej tib neeg txawj neeg ntse uas thiaj hais lus Greek uas yog ntawm cov tub txawj tub ntse ntawm cov Loos ntawd, nws tsis yog sau ntawm Yexus lawv cov neeg ntawd. Yeej vim li no txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no nws thiaj mus sib txij sib luag los yog tias nws thiaj mus ib ntxaig nrog tsoom Loos txoj kev ua kas moos, txoj kev ntxeev teb ntxeev chaw, mus huab noj huab haus, mus caij tsuj luag lwm leej lwm tus lub teb lub chaw no na. Yeej vim li ntawd txawm yog niaj hnub nim no lub Roman Kingdom ntawd nws tuag lawm los cov neeg tawv dawb no thiaj tseem siv lub tswv yim no uas yog lub tswv yim muab kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no thiab lawv txoj kev ua kas moos no coj los mus siv ua ib ke nrwb nraim los mus rau saum lawv tus kas moos ua teb ua chaw, saum lawv tus kas moos tswj kav lub teb lub chaw. Nws tsis yog ib txoj kev ntseeg hais txog ntsuj txog plig, nws tsis yog ib txoj kev ntseeg zoo li peb Hmoob txoj kab lig kev cai hais tias thaum yug yuav ua li cas rau, thaum sib yuav ho yuav ua li cas rau, thaum muaj mob muaj nkeeg ho ua li cas rau, thaum tuag ho ua li cas rau, nws tsis zoo li ntawd. Mas vim nws yog ib txoj kev ntseeg kas moos, nws thiaj mus sib txij sib luag nrog nraim nrog rau lawv txoj kev ua kas moos. Peb thiaj pom tau tias txawm yog txoj kev ntseeg no muaj loj tshaj plaws thiab yog tus cag rau ntawm cov tib neeg tawv dawb no los lawv thiaj los mus caij tsuj lub ntiaj teb no ua ntu zus los no na. Xws li nej twb pom cov Spanish no tuaj conquer nyob rau sab Central thiab South America, thiab tuaj mus conquer los caij tsuj nyob rau sab Philippines ntawd. Cov Fab Kis tuaj mus caij tsuj nyob rau sab Indochina los yog tias Indochine ntawd. Cov Askiv lawv tuaj mus caij tsuj nyob rau sab India thiab sab Africa nrog rau sab teb chaws Amelikas no tib si. Nej xav hais tias cov neeg no thaum lawv mus caij tsuj luag lwm leej lwm tus no, lawv tsis tau nyeem phau Bible no los? Lawv tsis paub txog Yexus, lawv tsis paub txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ib qho li no los? Lawv twb yog tus cag ntawm txoj kev ntseeg no, tab sis lawv tseem tuaj caij tsuj nej tib si no. Yog nej tsis paub tias o, lawv txoj kev ntseeg no yog ib txoj kev ntseeg kas moos uas lawv siv nrog txoj kev caij tsuj neeg no ces nej tseem tsis tau paub txaus no na. Lawv twb yog tus cag ntawm txoj kev ntseeg no, lawv twb yog tus paub phau Bible no zoo tshaj plaws li nej cov ntawd ne. Lawv twb yog tus coj txoj kev ntseeg no tuaj cob rau neeg ntiaj teb no, tab sis lawv tseem ho yog tus tuaj caij tsuj nej kom nej sau se mus them rau lawv. Nej nco peb cov Hmoob txheej thaum ub tseem tau sau se them Fab Kis, tus twg tsis muaj nyiaj tseem tau muab me tub me nyuam muag coj mus them nuj them nqi rau Fab Kis, nej puas nco qab txog tej no lawm? Tab sis tus Fab Kis tseem yog tus coj txoj kev ntseeg no tuaj rau nej thiab no na, es nej puas nco qab thiab nej puas paub txog tej no no na? Mas nej tus txiv cheem rog thaum ub uas Fab Kis muab Paj Cai lawv txiav taub hau es nws los cheem cov tsov rog ntawd ces yog Fab Kis ib qho game, Fab Kis play rau nej cov Hmoob uas tsis paub quav tswj tog twg, kom nej mus nyob qab tswj hwm, kom nej mus mloog Fab Kis lus, qhov uas peb hu tias obedience no na. Tej no twb qhia tau rau sawv daws tias txoj kev ntseeg no nws tsis yog ib txoj kev ntseeg li cov saub tshawj muab coj los mus khu xab nas rau peb hais tias nws yog ib txoj kev hlub es Yexus niam ntaus koj sab plhu no los koj niam tig sab plhu tod rau lawv ntaus. Yexus kom koj ev mus 1 mais kev los koj niam ev mus 2 mais kev. Tab sis nws yog ib qho kas mws kev ntseeg uas luag cev ib sab tes tuaj plhws koj taub hau, tab sis luag cev ib sab tes xais koj pob tw no na. Yog hais tias nws yeej yog ib txoj kev ntseeg kev hlub raws nraim li cov saub muab coj los khu xab nas rau peb ntawd no, cov neeg tawv dawb no puas tuaj caij tsuj nej mas? Nej yuav tau muab ua zoo xav ob npaug. Yog li ntawd nyob rau daim video no kuv yuav tuaj tham qhia rau peb hais tias peb yuav tuag yeeb vim peb txoj kev ruam no na. Es cia kuv muab ob txoj neej neeg coj los tham ua piv txwv es peb thiaj to taub. Xws li kuv yog ib tug neeg uas tau nyob rau lub teb chaws Nplog sab pas dej tauv uas ze rau ntawm tsib rau ntawd tuaj, mas lub sij hawm 1980 tawm ntawd mas peb cov kwv tij neej tsa Hmoob los nyob ua neej rau lub pas dej no coob yim. Yog li ntawd Hmoob tau poob lub pas dej no tuag lawm coob tus yeeb vim sawv daws txoj kev ruam no na yom. Thaum ntawd mas lub pas dej no tseem muaj cov ntoo ntau heev nyob rau hauv, ces yog li no kuj muaj cov pob ntoos ntau, ces cov neeg xuam coob poob lub pas dej no tuag ces yog nkoj nce pob ntoos es nkoj ntxeev. Ces Hmoob tsis txawj ua luam dej yeeb vim Hmoob tsis yog ib co neeg uas nyob nrog dej li Nplog no na yom. Mas nws yeej muaj ntoo ntau heev nyob ze ib ncig rau ntawm lub pob ntoos uas lawv lub nkoj mus nce ntawd, tab sis lawv yeej tsis muaj peev xwm ua tau luam dej mus khawm cov ntoo ntawd kom lawv txhob tuag. Tsis tas li ntawd lawv yeej paub tias muaj ib lub pob ntoos nyob ntawd lawv lub nkoj thiaj mus nce lub pob ntoos ntawd lub nkoj thiaj ntxeev los lawv yeej tsis muaj peev xwm mus khawm lub pob ntoos ntawd es kom lawv txhob tog txhob tuag rau hav dej. Thiab lawv yeej paub tias lub nkoj no yog ib lub nkoj ntoo xwb, thaum nws ntxeev lawm nws yuav tsis tog, los lawv yeej tsis muaj peev xwm tuav lub nkoj ntawd twj ywm li. Thaum lub nkoj ntxeev ces lawv ntshai ces lawv panic, ces lawv mus vuag ub vuag no ces lawv yim vuag ces yim tau kua ces haj yam ua rau lawv yim tuag sai xwb no na yom. Mas txawm yog Hmoob yuav tuag coob tus los yeej tsis muaj ib tug tawm tau ib lub tswv yim los qhia rau Hmoob tias qhov poj phais koj mus hauv nkoj saum lub nplaim dej no koj yuav ua li cas thaum koj raug cov teeb meem no thiaj cawm tau koj txoj sia. Tsis muaj ib tug los qhia tau tej tswv yim no rau Hmoob hlo li. Ces yog li no Hmoob thiaj tuag coob heev rau lub pas dej no yeej vim yog Hmoob txoj kev ruam. Ib qho ntxiv niaj hnub niam no peb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no, peb cov Hmoob mas 95% yog cov rog nkaus xwb. Yeej vim sawv daws tuaj noj ntau ntau tab sis siv dag siv zog tsawg tsawg ces sawv daws lub cev thiaj rog tag npaum li no. Mas tej kev rog no ua rau yus lub cev no muaj mob ntau yam. Mas nyob rau ntawm txoj kev muaj mob no ib qho uas Hmoob yeej muaj ua ntu zus los no yog mob tus kab mob stroke, uas yog tus kab mob hlab ntsha tawg saum koj taub hau. Yeej vim koj muaj ib co hlab ntsha mas me tshaj koj cov plaub hau nyob rau hauv, ces yog li no thaum cov hlab ntsha ntawd txhaws ces thiaj tawg koj thiaj mob stroke. Tab sis Hmoob yeej tsis xom cai los kawm kom paub thiab kom yuav tiv thaiv tau li cas kom yus txhob muaj tus kab mob no li. Ces yog li no Hmoob thiaj tuag ua ntu zus rau cov kab mob stroke no. Mas ob qho kev ua neej no nws yog ib qho piv txwv rau peb hais tias peb tuag yeej vim peb txoj kev ruam no na yom. Qhov no los nws yuav zoo tib yam nkaus li ntawd rau peb saum peb txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no. Mas thaum peb tuag no mas nws tsis yog peb cov kwv tij Hmoob uas mus ntseeg rau txoj kev ntseeg no thiaj tuag xwb, tab sis yog koj tuag kuv tuag, yog peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus tuag tag nrho. Qhov no qhia tau tias yog peb tsis paub tias peb yog leej twg, peb tsis paub txog peb cov puav pheej ua neeg, peb tsis paub txog peb cov culture ua neeg, ces thaum peb los mus lees txais luag lwm leej lwm tus cov culture, cov kev puav pheej ua neeg los rau peb lawm ces peb tag, peb haiv neeg tuag lawm no na. Nws tsis zoo li lub neej yav tas los es Hmoob muaj peev xwm los ceev tau Hmoob lub npe, Hmoob cov kab lig kev cai, Hmoob cov kev puav pheej ua neej no, yeej vim tej niam tej txiv muab Hmoob coj mus nyob rau toj roob hauv pes kom Hmoob txhob mus ua neej nrog mab nrog Suav, kom Hmoob thiaj yog Hmoob, es Hmoob thiaj khaws tau Hmoob lub npe los txog niaj hnub niam no. Nws tsis zoo li ntawd lawm. Mas thaum peb poob peb cov kev puav pheej ua neeg uas yog cov culture los cais tias peb yog peb, peb tsis yog lawv no lawm ces peb cia li dhau mus ib co neeg nyob sib chab sib chaw nrog luag lwm pab lwm pawg neeg lawm xwb no na. Qhov no peb pom kiag nyob rau lub neej tam sim no, cov neeg Asia yog cov Philippines. Cov Spanish no tuaj caij tsuj lub teb chaws Philippines tau 330 lub xyoos, muab lawv cov culture lwv pov tseg tag nrho huv, loj xov muab lawv cov npe lawv cov xeem tis ua cov neeg Spanish li xwb. Niaj hnub nim no lawv tseem muaj teb muaj chaw nyob los mas, tab sis lawv tsis muaj caj muaj ces li lawm na. Peb pom kiag cov Mev nyob rau sab Central thiab South America no uas lawv niaj hnub khiav tuaj rau teb chaws Amelikas no, cov Spanish tuaj caij tsuj lawv nyob rau yav teb chaws nrad tib yam nkaus li ntawd, muab lawv cov kab lig kev cai rhuav tshem pov tseg tag huv, muab lus Spanish rau lawv thiab muab lawv coj los mus sib mix sib tov sib xyaw pes dhawv. Niaj hnub no lawv tseem tshuav txoj sia daim nqaij cev tawv, tab sis lawv poob lawv cov kev puas pheej ua neeg tag huv li lawm, ces lawv caj ces lawv cov haiv neeg ntawd tuag tag huv li lawm no na. Mas cov me nyuam saub uas niaj hnub no tuaj saub rau YouTube no los mus thuam Hmoob kab lig kev cai, los mus thuam Hmoob txoj kev cai dab qhuas hais tias, o, niam tsis vam meej, niam poob qab, niam qaug qeb, lawv cov paj hlwb tseem khiav tsis tau txog qib kuv tham no. Lawv twb tsis tau paub tias muaj cov neeg uas txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no los muab lawv cov kev ntseeg kev coj noj coj ua ntawd rhuav tshem tag, tab sis mas lawv yeej tsis vam meej, lawv tseem ua neeg poob qab, lawv tseem ua neeg qaug qeb qees. Tab sis cov me nyuam saub no tseem los mus qhuas qab qhuas tsau tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas thiaj yog txoj kev ntseeg uas vam meej, txoj kev ntseeg yuav coj tau lawv mus tawg paj txi txiv no los yom. Tab sis qhov tiag nws yog ib txoj kev ntseeg los tua koj cov culture, tua koj cov kev puas pheej ua neeg ntawd kom koj haiv neeg tuag no na. Mas peb Hmoob twb tau tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no txog 50 lub xyoo lawm. Yog peb tsis ua zoo hwj xwm, peb tsis ua zoo ceev ces peb cov kab lig kev cai, peb cov kev puas pheej ua neeg ntawd yuav tuag rau lub teb chaws Amelikas no. Thaum tuag lawm ces peb tsuas ua ib co neeg uas nyob tsis muaj caj tsis muaj ces zoo ib yam li lwm pab lwm pawg neeg nyob rau lub teb chaws no li cov Amelikas dub ntawd lawm no xwb na. Ho peb ho pom cov neeg Ntsus los yog tias cov neeg Israel no lawv ho khaws tau lawv cov kev puas pheej ua neeg, lawv khaws tau lawv qhov identity no, lawv tsis coj li peb cov Hmoob coj no, lawv tsis ua li peb cov Hmoob ua no. Yog li no lawv thiaj muaj peev xwm khaws tau lawv txoj kev puas pheej ua neeg ntawd los txog niaj hnub niam no. Mas niaj hnub niam no cov saub tshawj thiab tsoom tshawj los mus khos xab nas rau peb hais tias lawv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas yog ib txoj kev hlub, yog ib txoj kev cawm seej cawm siav. Yog li no koj yuav tsum mus ntseeg mas koj thiaj tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhiab ib txhis no los yom. Tab sis thaum peb muab saib tseeb tseeb los no mas nws zoo li no: Mauxes cov kev cai nws yog hais rau cov tib neeg Israel. Tus dab Vajtswv no yog hais rau cov tib neeg Israel. Nws yeej hais meej meej thiab hais ntau ntau nyob rau hauv lawv phau Bible tias nws yog lawv tus Tswv, lawv tus Vajtswv, thiab lawv yog nws cov neeg no na. Nws tsis tau hais txog cov neeg txawv teb chaws, nws tsis tau hais txog cov neeg nyob ntiaj teb no, nws tsis tau hais txog nej cov Hmoob, nws tsis tau hais txog koj thiab txog kuv peb. Neeg txawv teb chaws thiab koj thiab kuv peb tsis nyob hauv Mauxes qhov jurisdiction. Mauxes cov kev cai thiaj apply tsis tau rau peb, yeej vim peb tsis yog cov neeg Israel, kom nej to taub meej meej li ntawd. Qhov uas nej cov ntseeg hais tias nej tsis ua raws Mauxes txoj cai no ces twb yog vim qhov no ntag. Tab sis ib chim mas nej muab Mauxes cov cai coj los coj ntawm nej caj dab ces nej los tawm tsam nej niam nej txiv, nej kwv nej tij, tawm tsam nej cov neeg txheeb neeg ze, nej cov neeg uas yog nej caj nej ces ntawd tuaj no na yom. Yog li ntawd kom nej to taub tias tus Yexus no los zoo tib yam nkaus li ntawd thiab. Nws yog tsoom neeg Loos caj ces, nws yog caj ces ntawm cov neeg tawv dawb no. Lawv lam muab pov hais tias Yexus mas niam yog ib tug neeg Ixayees, ib tug neeg Ntsus, tab sis cov neeg Ntsus tsis paub txog tus Yexus no. Cov neeg Israel lawv tsis nyob under Roman Empire qhov jurisdiction, lawv thiaj tsis los lees txais, lawv thiaj tsis los ntseeg tus Yexus no. Lawv thiaj thwm tias tus Yexus no yog neeg Loos li. Es nej yog ib co Hmoob uas nej nyob nej ib sab ntuj, nej tsis muaj ib qho dab tsi cuam tshuam txog txoj dab neeg no, tab sis mas nej mus sib huas coj los coj ntawm lub caj dab, coj los puag pw, thiab coj los coj hauv nej lub neej los tom nej kwv nej tij, nej neej nej tsav, nej cov neeg txheeb neeg ze no na yom. Qhov no yog nej mus lees txais tus dab sab nraud los tom nej cov dab hauv vaj hauv tsev, nws thiaj yog ib txoj kev sib cais sib tawg, nws thiaj yog ib txoj kev ploj kev tuag rau nej haiv neeg. Nyob rau hauv phau Mathais tshooj 5 nqe 17 txog 18, Yexus hais tias Yexus los no yog Yexus los fulfill the law and the prophet, uas yog los ua kom Mauxes cov kev cai thiab lawv cov saub nyob rau lawv txoj kev ntseeg Judaism ntawd puv npo. Qhov no yog Yexus hais ncaj nraim rau cov neeg Israel, nws tsis yog cov neeg txawv teb chaws, nws tsis yog nej cov Hmoob ntawm nej na. Kom nej muab xav zoo zoo na, the new covenant yog lub house for cov neeg Israel thiab lub house for cov neeg Judah. Nws tsis yog lub house rau nej cov neeg txawv teb chaws ntawm nej, nws tsis yog lub house rau nej cov Hmoob ntawm nej. Yog li ntawd nej belong rau lub house twg na? Kuv nug nej na. Nej tsis belong rau the house of Israel, nej tsis belong rau the house of Judah. Yog li ntawd nej tsis muaj qab hau dab tsi los cuam tshuam rau lawv cov kev ntseeg no, los cuam tshuam rau lawv caj lawv ces no. Es nej ho muaj plhus ntsuav mus aws tias, o, niam yog nej tug, niam yog Tswv Ntuj Yawm Saub rau nej no tuaj thiab no yom. Kom nej los xav hais tias seb nej puas raug cawm nyob rau the house of Israel and the house of Judah no na. Vim hais tias qhov New Covenant no lawv tsuas hais txog the house of Israel and the house of Judah, ob lub kingdom ntawm cov neeg Israel no xwb na. Es nej muaj qab hau dab tsi es nej mus aws hais tias yuav los cawm nej, nej mus aws tias yog ib txoj kev los cawm nej txoj sia es nej yuav tau txoj sia mus ib txhiab ib txhis no na. Tsis tas li ntawd, thaum Yexus hais nyob rau phau John chapter 3 hais tias, you must be born again, nej yuav tsum raug yug dua tshiab ntxiv no, Yexus hais rau leej twg? Yexus tsuas hais rau cov neeg Israel, cov neeg Jew ntawd xwb. Yexus tsis tau hais txog nej cov neeg txawv teb chaws, Yexus tsis tau hais txog nej cov Hmoob qab xib tawv daj no na. Nej tsuas yog lam dhia mus rau lub bandwagon vim nej txoj kev ruam li kuv hais ntawd nkaus xwb. Thaum Yexus hais tias nej tsis tau xaiv kuv tab sis yog kuv xaiv nej no, Yexus hais rau leej twg? Yexus tsuas hais rau Yexus cov disciple, cov thwj tim uas caum Yexus ntawd xwb. Yexus tsis yog hais rau nej cov neeg txawv teb chaws, Yexus tsis yog hais rau nej cov Hmoob no na. Mas qhov uas nej mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau Yexus, nej mus quaj tsa tes tsa taw hais tias, o, nej niam tsis xav nyob rau lub ntiaj teb no lawm, nej xav tuag, nej nrog Yexus nyob no ces yog nej txoj kev raug ntxuav hlwb los ntawm tsoom tshawj txoj kev khos xab nas rau nej ntawd. Yexus tsis muaj kev cuam tshuam dab tsi hlo li rau nej caj rau nej ces rau nej haiv neeg. Nej tsuas yog ib co neeg uas raug luag khos xab nas ntxias dag nej kom nej mus dhia qab tsuas kom nej haiv neeg tuag nkaus nkaus li kuv hais ntawd xwb. Nyob rau phau Mathais chapter 15 nqe 26 thiab phau Malakaus chapter 7 nqe 27, Yexus tseem muab nej cov neeg txawv teb chaws hu ua dev no xwb na. Nej twb tsis zoo tam tus yaj na. Es nej muaj qab hau dab tsi nej mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau tej kev ntseeg no, los txo, los thuam, los txob thiab los tua nej txoj kev ntseeg, los tua nej cov puav pheej ua neej no nawb. Tej no thiab yog tej kuv hais tias peb yuav tuag rau peb txoj kev ruam na. Ces yog li no thaum nej mus ntseeg txoj kev ntseeg no lawm ces tsoom tshawj muab nej ntxuav hlwb hloov nej qhov attitude, hloov nej qhov kev xav, ces nej thiaj los mus muaj qhov attitude hais tias, ub, nej qhov kev ntseeg mas zoo tshaj, nej qhov kev ntseeg mas tsis yog ntseeg dab, Hmoob li kev ntseeg mas thiaj yog ntseeg ib niag dab uas yog nej niag dab Xatas ntawd tuaj no yom. Ces thaum no nej los cais kwv cais tij cais niam cais txiv, cais nej caj nej ces, muab nej tej puav pheej ua neeg hlawv pov tseg, los txwv kev ntxub ntxaug, kev cais pab cais pawg, kev sib tawg rau nej cov neeg sawv daws. Tab sis nej tseem los qhuas qab qhuas tsau tias nej yog ib co neeg uas hlub hlub neeg mas nej los coj kom tau nej cov neeg txheeb neeg ze ntawd mus nrog nej ntseeg nej txoj kev ntseeg mas thiaj yog ib txoj kev ntseeg uas yog hlub nej no na yom. Tiam sis qhov tseeb ces yog luag txwv nej los txo nej haiv neeg, los txo nej cov puav pheej ua neeg kom nej haiv neeg tuag mus no xwb. Yog nej tseem muaj qhov attitude hais tias nej zoo tshaj lawv, nej txoj kev ntseeg zoo tshaj lawv txoj kev ntseeg, nej txoj kev ntseeg yog tshaj lawv txoj kev ntseeg, nej txoj kev ntseeg thiaj tsis yog dab, lawv txoj kev ntseeg yog ib txoj kev ntseeg dab no ces nej tsis tau dawb, nej tsis tau huv, nej tsis tau muaj kev hlub ib qho hlo li na. Hnub twg nej drop los yog hais tias nej tso tseg qhov attitude tus cwj pwm no mas nej thiaj paub hlub neeg os. Mas nyob rau ntawm nej txoj kev ntseeg no nej muab tsis tau ib qho tim khawv luaj txoj plaub hau los mus hais tias Mauxes txoj dab neeg muaj tseeb. Nej muab tsis tau ib qho tim khawv luaj txoj plaub hau los mus hais tias Noas txoj dab neeg muaj tseeb, dej nyab ntiaj teb muaj tseeb, lub roob Xainais muaj tseeb, Vajtswv 10 nqe kev cai muaj tseeb, muaj ib pab niag neeg Israel coob tim ua coob no tau khiav lub teb chaws Iziv los muaj tseeb, Yexus muaj tseeb, Yexus txoj dab neeg muaj tseeb, nej tus xib fwb Pov Lauj los yog yawg Phom ntawd muaj tseeb. Niaj hnub nim no nej taw tsis tau tias nej tus xib fwb Pov Lauj ntawd nws lub ntxa nyob qhov twg. Nej tus xib fwb Pov Lauj no yog tus los mus sau xuam ntau ntawm nej phau ntawv Npaiv Npaum Tshiab no, tab sis nej muab tsis tau ib qho tim khawv tias niaj hnub nim no nws lub ntxa nyob rau qhov twg. Yog muaj tseeb ces tim khawv tsuas neeg tuag, tab sis qhov uas nej muab tsis tau ib qho tim khawv luaj txoj plaub hau no ces qhia tau tias txoj dab neeg no, nej txoj kev ntseeg no yog ib qho kev uas luag txua coj los ntxuav sawv daws cov paj hlwb, nws tsis tshaj qhov ntawd hlo li na. Hmoob tuaj nyob rau lub teb chaws no tau 50 xyoo no, muaj ntau tus Amelikas cov txim txiaj cov tub txawj tub ntse ntawd tau los mus concern txog Hmoob cov kab lig kev cai, Hmoob cov kev ntseeg, Hmoob cov lus, Hmoob cov culture. Muaj ntau tus tau los mus hais tias yog Hmoob tsis txawj coj, Hmoob tsis txawj teev, Hmoob tsis txawj khaws mas Hmoob cov kev puas pheej ua neeg no yuav poob mus thiab Hmoob yuav dhau mus ib co neeg los mus nyob sib xyaw pes dhawm nrog lwm haiv neeg nyob rau lub teb chaws no xwb. Qhov no yog lawv ib qho kev txhawj xeeb thiab lawv pom tau tias yog Hmoob tsis txawj coj mas txoj kev puas tsuaj yuav los raug rau Hmoob. Tab sis Hmoob cov saub mus kawm tau doctor rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas tseem tig los cob los txwm kom Hmoob ntxub Hmoob, kom Hmoob ntxub Hmoob cov kab lig kev cai, kom Hmoob ntxub Hmoob cov puas pheej ua neeg, kom Hmoob muab Hmoob tej kab lig kev cai thiab tej puas pheej ua neeg no rhuav pov tseg no na yom. Tej no puav leej yog Hmoob txoj kev ruam uas yuav coj Hmoob mus rau txoj kev tuag nkaus xwb. Nyob rau phau John chapter 3 nqe 20 nws tseem hais ntxiv hais tias, txhua tus uas nyiam qhov kev phem yeej ntxub qhov kaj thiab yuav tsis los nyob rau hauv qhov kaj vim nws ntshai tias nws txoj kev phem ntawd yuav raug lwm tus pom no na yom. Mas nej cov saub tshawj uas los cob qhia nej kom nej los ntxub nej niam nej txiv, ntxub nej kwv nej tij, ntxub nej nkauj nej muam, ntxub nej tej neeg txheeb neeg ze ces yog tib co coj tus cwj pwm li kab lus no hais xwb tiag. Vim lawv yog ib co neeg nyiam qhov kev phem lawv thiaj los txwv lub tswv yim phem rau nej kom nej los ua phem rau nej cov neeg no na. Mas cov neeg uas los txwv kom yus rov los tawm tsam yus cov puas pheej ua neeg, yus tawm tsam yus niam yus txiv yus kwv yus tij ntawd yog ib co neeg los txwv kev ntsoj kev ntsuag kev ploj kev tuag rau Hmoob li kuv hais ntawd xwb no na. Yog li ntawd yog nej yog ib tug neeg nrhiav qhov tseeb mas nej yuav los mus kawm phau Bible no kom nej paub phau Bible no zoo zoo. Nej los mus kawm txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no kom nej paub txog txoj kev ntseeg no zoo zoo. Nej los mus muab txoj kev ntseeg no luj kom zoo zoo ces nej twb to taub kiag tias ub, txoj kev ntseeg no yog ib txoj kev ntseeg uas tsis muaj dab tsi cuam tshuam txog rau nej tus kheej, tsis muaj dab tsi cuam tshuam txog nej haiv neeg, tsis muaj dab tsi cuam tshuam txog nej cov puas pheej ua neeg. Yuav tsis los pab tau nej dab tsi hlo li yeeb vim nws tsis yog hais rau nej no na. Yeeb vim li no cov tub txawj tub ntse uas mus kawm tau PhD rau ntawm txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, lawv thiaj tawm, lawv thiaj tso tseg txoj kev ntseeg no, lawv thiaj tsis caum txoj kev ntseeg no qab lawm. Tab sis qhov nej cov Hmoob tseem los mus qhuas qab qhuas tsau rau txoj kev ntseeg no mas nej tsis yog ib co neeg yuav nyob lav vaum neeg li cov neeg luag los mus xwb xam los mus khub khuab los mus taug txoj kev ntseeg no. Ces yog li ntawd nej txawm mus tshawj pes tsawg caum xyoo los nej yeej tsis paub tias lo lus church no los qhov twg los hlo li, nej thiaj tseem haj yam mus vwm ntsoj vwm ntsuav no na yom. Qhov no thiaj yog qhov kuv hais tias peb yuav tuag rau peb txoj kev ruam. Yeeb vim nej mus tshawj ntev npaum li no los nej yeej tsis paub txog tshawj li ces nej tas zog mus tuaj tshawj sab los npuv sab tom no xwb no. Mas yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, kuv muab zaj no coj los tham piav qhia nej tias yog peb tsis paub ces peb txoj kev ruam nyob qhov twg ces peb txoj kev tuag nyob rau qhov ntawd no na yom. Yog li ntawd kom peb yuav tsum los paub txog peb tus kheej, los paub txog peb txoj kev ua neej, los paub txog peb cov puas pheej ua neeg, los paub txog peb cov kab lig kev cai kev cai dab qhuas ntawd. Cov ntawd yog peb cov identity, peb cov uas los mus qhia hais tias peb yog peb, peb tsis yog lawv no. Los paub txog hais tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no yog lawv li, tsis yog peb li. Mas peb thiaj yuav khaws tau peb teej peb tug, peb caj peb ces, peb cov puas pheej ua neeg, peb txoj kev coj noj coj ua ntawd mus rau yav tom ntej, mas peb thiaj yuav muaj lub npe thiab muaj lub neej ua tias peb yog Hmoob no na yom. Qhov no yog ib qho tseem ceeb kom sawv daws to taub txog zoo li no. Es ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, kuv muab zaj no tham coj los tso tseg li no xwb, cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav to taub txog qhov no. Yog li ntawd peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm los yog tias lwm daim video. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, sib ntsib dua.